Begeng banget lu kagak mpanin. Iya, ini, Bang, gua umpanin. Panin biar mahal aku gemuk. Dulu, dulu, dulu. Halo, Assalamualaikum Pak RT. Ya, ngapa? Oke dah, ya saya OTW. Oke. Waalaikumsalam. Ngapain, Bang, Pak RT? Ngebel gua barusan. Nyuruh naruh sapi di mari dua. Ntar gua paranin dulu deh ya. Yaudah ya. Lu tunggu sini. Kalau ada yang Iya. beli, nawar rendah gitu. Jangan kasih. Iya, ya. Eh Jai, Nggak, Bang? lu sekarang nggak kambing? Iya. Kambing yang paling murah berapa duit? 3 juta, Bang. Eh buset, mahal banget itu. Lah emang 1,5 dah. 3,5. Lu nggak ngeliat tuh bengak-bengak banget kambingnya. Iya. Udah dah 2 juta, 2 juta. Ntar dah, tungguin Bang Imai ya. Udah ya. Ih, gimana kambing mau gemuk itu? Dikasihnya daun kering mulu. Dia juga kalau lapar juga doyan, Bang. Ada aja lu menyawat aja lu. Eh Jai, Wait, lu ngapain di mari? Nganin daun, Bang. Sudah siapa yang jagain? Dulu. Dulu lagi dah, ilah. Ini, Bang, dia kebetulan mau nanya kambing. Apa? Kambing harganya 2 juta dapat kan, Bang? Wah, biji mata lu soek. 3 juta paling murah. Ya, Bang, 2 juta dah. Wah, kagak dah, kagak dah. Eh, ada yang 15. 15? Ya. Boleh dah. Tak bawain. Gemukan tapi. Lu aset, bukan main lu tunggu sini ya. Oke, siap. Oke. Lu usaha kambing udah berapa bulan? Eh, nih, kambing nih. Nih, ini 15 nih. Enggak Allah, ya, bengkak, kambing bengkak nih. Sana sini. Boleh, boleh. Ini pegang. Mau balik 15 mau balik. Ya, gratis. Ya, gratis bawa deh. Eh, Jai, lu lihat adik gua nggak? Ciri-cirinya gimana? Pakai baju sendusip dia. Lah, udah dijual tadi. Kali dah. Iya, emang apa? Baru mau gua jual di sono tadi. Ya. Ya udah bagus dah kalau udah laku. Ah, Bang PA.